Pantasan aja bunda-bunda pada ngeborong BC Almahira ini ya. Harga satu kotak ini cuma 120.000 saja ya. Mau lebih untung beli dua, cuma 190.000 aja dia. Ini kapsul BC Almahira ya. Kapsul 30 pieces, isinya 30 nih, udah BPOM untuk meredakan batuk ayam bunda ya. Itu kita harus sediakan BC Almahira ya, untuk setiap kali ada batuk-batuk di rumah kita ya, pakai ini ya. Karena manfaatnya silakan ayah bunda cek out di keranjang kiri bawah ya. Untuk itu ke Danau Toba beli tahu belum coba belum tahu ya, karena kita lebih baik mencegah daripada mengobati. Ini isinya 30 kapsul ya, 30 kapsul. Kapsulnya seperti ini kapsul ya. Langsung beli ayah bunda, semoga ayah bunda selalu sehat ya dan berkah selalu.